lamo tambah ketek mah. Ketek awak lai tambah lamo. Makin banyak. Dulu idak lah. Saminggu baru masak. Baa caro supayo banyak taruih buah durian ko? Buan tanyo batang durian tu lu ah. Apo masalah? Oi, baa kok tambah lamo tambah abih buah ang? Tadagang pupuak cik gawi saoto ah. Acang. Kalau tikuang yo dak babaliak modal ang doh. Kurang ajar mah. Kira cirik ini. Iyo lai basahabat je. Oh, yang besar ambiak ah. Banyak ah. Wah, ado agak 2 ton lah. Pantau yang panda dulu ah. Biaso karajo enak-enak ah. Itu yang panda, itu yang ambil ah. Nan sabatang tu lah abih di siko lo, caliak dia. Ko lah agak-agak langang buah mah. Caliak ka ateh tu lah. Pandra! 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 Batang mang pancik! Batang puah! Siko ah, ado di siko ah. Ma, paja. Taruih lai terang dulu. Ui, eh, banyak dapek, Dang. Mancaliak ang dari bawah ko, lai ado bantuak-bantuak karuang mah. Batua, ko dibayang jo manggih ko. Den tangani ang ko, main bae den lo ang. Ambiak manggih tu banyak-banyak ah, kalau sudah tunggu pondok. Lah nah, sabara buah manggih tu. Den buek asa ado nan ado pondok tu. Mato yang dapek, Dang. Wah, ko labiah 1 kilo pek ngah. Cia ko 145 barek e ngah. Ang utang pakak tu manggih ko. Iko gadang barek 145 kilo, Dang. Ni ka bawah lu panek dan tai lu. Jangan lupa subscribe, subscribe, komen, like, dan share. Tambah lamo tambah abih ai mah. Di awak lai tambah lamo tambah banyak eh. Lai capek bana ngecek. Agak ka bawah saketek tadi. Nampak? Ngeuknyo. Busuak. Gincang kuncunyo nah. Encek nah dari dakek batang, buah, cua, soraan. Sahabat. Sahabat tu. Tunggu lu, capek juo ngecek. Cen. Ngecek ang langsuang. Mangecek. Di awal lu. Alun, sudah ngecek. Pantau yung Pandra ko lu ah. Rasonyo karajo maengak-engak ah. Sen. Yang caliak ang lai ado untuak-untuak karo ya. Untuak karo ah. Emang manggi tu banyak-banyak. Beko kok lah sudah bawa ka pondok. Sia namo? Uda, Bang, Uda tadi, Bang. Hah? Ilham a namo ko? Makasih, mau nggak, Kak? Ilham Samsudin. Oi. Ilham a namo? Apa, Kak? Namo panjang eh. Jawek. Hah? Ilham a? Hah? Ilham Ibrahim. Ya. Merah sarawa baru SD yang baru gua. Ya. Kelas bara? Kelas bara? Kelas bara? Hah? Kelas 5. Oh, Tuhan. Ini, Kak, Kak. Makasih, Kak. Halo, guys. Halo, guys. Ini orang Pakistan, guys. Beko eh. Udah mau manggi dah. Sia saketek ko lah. Kuah. Kuah. Ai, kau ndak ada. Bayang. Boy, mako bae-bae. Kito paruik yang lagi. Nampak malu urang, Bang. Jangan lupa like, comment, and share channel Aminah Official. Yeah. Cubo, cubo, cubo caliak ka kadai tu lu, lai ado preman tu di kadai tu, tu. Oh, lai mah, lai ado preman tu sinan mah. Ah, cubo lah tuik ka situ ka kadai tu lah. Agak lo nak. Maman, caliak aku sinan, sadakek itu rumah jo Honda lai kini ah.